Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо, сахалыы тыынын интэриэһиргээччилэр, билээччилэр, көрөөччүлэр, ону сатабылга иҥэрээччилэр, уйгу-быйаҥ тыыныгар олорсооччулар. Ити барыта иһитимнээх, ол иһин итинник эриэккэстик этэбит. Дьиҥ айылҕатынан диэнинэн биһи билгэбитин быһаарынар кэммит кэллэ. Айылҕатынан дьылҕа таҥха билгэ диэн тэҥҥэ сылдьаллар айыыларынан. Ол аата мас хилистээх, умнастаах, лабаалаах. Илиһиттэн умнас тутулуктаах, умнаһыттан лабаа тутулуктаах, лабаатыттан аһа тутулуктаах. Ол иһин дьиҥэ барыта хитимнээх. Хыл ыйдара эмиэ бары хитимнээхтэр бэйэ-бэйэлэрин кытта. Ол гынан баран биир ыйга уһулуччу өттүн били уратытык көрөн быһаарар буоллахха маннык өйдөбүллэр таххан кэлэллэр. Билгэ диэн. Киһи күөс буһарарыгар туох күөс оҥоһуллан таххарын билэр буоллаххына, эн онно сөптөөх аһы-үөлү атыылаһаҕын, онно бэлэмнэнэҕин, сөбүгэр кэмигэр күөскэр уган иһэҕин, билэр буолаҥҥын түмүгүн. Ол иһин бу олохпутугар-дьаһахпытыгар эмиэ биһи таҥхабытын, от олохпут былаанын сөпкө оҥостубут буоллахпытына, ылы эргиччи онтубутугар кыһаллар буоллахпытына, онтубутун харыстыыр, хараһыйар, үүннэрэр, уу кутар, көрөр-истэр, харайар буоллахпытына, билгэбитин билэ сылдьабыт. Хыл түмүгэр туох түмүккэ кэлиэхтээхпитин. Ол иһин дьэ бу билгэ ыйа буолла даҕаны дьэ билгэлэнии диэн буолбатах, ылы эргиччи бар айылҕатынан. Холобур, ууга тааһы бырахтахха дуу, ытыһынан оҕустахха дуу, долгун барар. Ол иһин хайдах ыйаһыннах таас түспүтүттэн, ытыскын хайдах хомуйа тутан охсубуккуттан хайдах долгун барара биллэр. Ол иһин билгэҕэ киһи билиҥҥигэ сыһыана болҕомтолоох буоллаҕына, билгэтэ таба буолар. Бүгүҥҥүгэ. Бу буола турарга эн дьиҥи көрдөххүнэ инникитигэр ол оннук буолар. Холобур, оҕо мөкү быһыылара элбэх буоллаҕына, ону буойбатаххына мөкүтэ улаатан хаалар. Кэмигэр буойуллубут оҕо олохтон хаптатар, көрүнэр, тургутунар. Ол иһин хибилигин буола турарга биһи улахан болҕомтону ууруохтаахпыт. Дьиҥ айылҕатынан бука бары кыахтаах, күүстээх, хатабыллаах буолуохпутун баҕарабыт. Олоххо-дьаһахха. Дьоллоох буолуохпутун баҕарабыт бука бары. Ол гынан баран дьол диэн, дьолго тиийии диэн, ону билгэлэнии диэн эмиэ суол айанын курдук, айан суолун курдук, аартык киэҥин курдук, хардыылары оҥорор курдук. Ол иһин биһиги дьиҥ айылҕатынан биһиги туох эйгэни испититтэн оҥорон таһаарарбыт, туохха тиийиэхтээҕин эбэтэр тугу тардан ылан бэйэбит тулабытыгар уйгу-быйаҥ түһэриэхтээҕин ол ону үчүгэйдик сааһылаан өйдүөхтээхпит, ырытыахтаахпыт. Мин толкуйбунан уонна айылҕатынан кэтээн көрөрбүнэн ити аан дойдуну тыл тутан турар дииллэрэ наһаа сөптөөх. Дорҕоо, тыас, тэтим, туһук, таһым ити барыта киһи хаҥатын дорҕоонуттан кэлэр. Чочуйбут, өйгөр-санааҕар эргиппит буоллаххына, дириҥник ырыппыт буоллаххына, тылыҥ-өһүҥ тахсыыта оннук буолар. Ол иһин киһи хайдах тэтимнээх хаҥарарыттан инникитэ көстөн кэлэр. Хайдах турукка сылдьара бу киһи? Бу киһи инникитэ хайдах буолуохтаах? Киһи иһигэр дьиҥ айылҕатынан хэттэн уота дорҕооно барыта баар. Ону барытын сөпкө дьүөрэлээн таба тутан, тэтимин туругун ис-иһиттэн ити курдук иэйэн таһаарар киһи тылыттан-өһүттэн бу киһи төһө олохтоох толкуйа, олоҕун суола эмиэ барыта билгэтинэн көстөн кэлэр. Ити барыта уорганнары кытта эмиэ сибээстээх, ситимнээх. Ити барыта киһи хаҥатын дуораана дорҕооно ньиэргийэ быһыытынан тула эйгэҕэ барар, тардан аҕалар. Ол иһин булланы биһиги тугу ханыырбытын, көрөрбүтүн, истэрбитин тылы кытта ситимин итини быһаарсыахха. Хороҕор биһиги тугу истибиппитин чап гыннаран кэпсиэх буолабыт. Тугу билбиппитин тиэрдэ хоппут киһиэхэ иҥэриммэккэ эрэ. Маннык киһи киэнэ олоҕо-дьаһаҕа көтүмэх буолар. Дьиҥ айылҕатынан сааһыланыы, ситими тутуу итин наһаа наадалаах. Холобур, дьэ бу киһи айаҕа ханан баарый? Хаҥарар айаҕа, дорҕоону таһаарар айаҕа. Информацияны тиэрдэр аартыга. Бу төбөбүтүгэр кини аллара сылдьар. Хаамай айылҕаттан кэлэр информация барыта уу дьулайынан кэлэр. Икки мэйии үлэтэ тэҥ буоллаҕына, өссө уҥа мэйии урук буоллаҕына, киһи айылҕаҕа баары толкуйунан буолбакка чувствотунан хабан ылан, ону толкуйдаан баран, бу айаҕар түһэрэн, ону тылгынан хаҥарар буоллаҕына, бу киһи билиҥҥи өйдөбүлүнэн бөлүһүөк киһи буолар. Ол гынан баран биһи киһини биир эрэ өттүнэн көрөр сыаналыыр буолан хааллыбыт. Киһи быһыытынан, айылҕа быһыытынан толору сыананы киһиэхэ кыайан биэрбэт буолан хааллыбыт. Ол оннук сыанабылга сөп түбэһэр дьоннор даҕаны аҕыйах курдуктар. Или тоҕо итинник этэбитий диэн. Биһиги хаҥарар айахпыт, тылбыт, биһи чувствительнай каналларбытын барытын түмүгэ буолуохтаах. Ол аата уу дьулайбытынан айылҕаттан бу санаа кэллэҕинэ, биһи ону бастаан харахпытыгар оҥорон көрүөхтээхпит. Аты уу кэнниттэн иккис миэстэҕэ аллара түһүүгэ харах ыйдар. Киһи хараҕар оҥорон көрбүт эрэ буоллаҕына, ол онто хайдах булуохтааҕын, дьиэ тутар буоллаххына хайдах дьиэ оҥоһуллуохтааҕын, ол ону барытын хараххынан көрөн-көрөҥҥүн халлыҥҥа оҥорон кэбиһэҕин. Харах көрбүтүн кэнниттэн тыаһын уһун иһиллээһин баар. Хайаан да туох барыта тыастаах-уустаах. Ол тыаһын ууһун, дьиэрэйэрин, дорҕоонун аллараа сылдьар дуу, үөһээҥҥини кытта ситимнээх эмиэ чараас эйгэҕэ барар тыастаах дуу, итин барытын сөпкө кулгааххынан истэҕин. Дьол тыаһын ууһун ылан баран, тыаһын ууһун ылан баран, дьэ тыынар киллэрэҕин. Дух тыынарбыт биһиэнэ дыхание дух. Ол иһин буоллаҕына айылҕа тыыныгар тэтимигэр киллэрэҥҥин сытын сымарын ылаҕын. Бу сыта-сымара барыта киһи үрэҕин-быарын оттотунан киирэр буоллаҕына, дьэ ону биһи тыл гынаммыт таспытыгар таһаарабыт. Бу маннык таска таһаарыы барыта иччилээх буолар. Тылын иччилээх буолар. Иччилээх тыл тардыыта наһаа күүстээх буолар, абыдыала. Ол иһин буоллаҕына билигин биһиги хоманныктары, хоманныктарга болҕомто ууруохха. Олор ити ситимнэри кыайан туппатахпытына, холобур, өй үлэлиир киһи бөлүһүөк эрэ буолан хаалар. Хараҕа эрэ үлэлиир киһи үчүгэй көрбүөччү буолуон сөп гынан баран, олоҕу-дьаһаҕы кыайан ырыппат буолан хаалыан сөп. Бэйэтэ эрэйгэ барар, олоҕун кыайан өйдөөбөт буолар, оннук көрбүөччү эмиэ баар. Тыаһы эрэ айылҕаттан ылан истэн, ырыа матыыбыгар киллэрэн, бастыҥ ырыа айааччы буолбут киһи атын компанияны кыайан тиийбэтэҕинэ эмиэ оһоҕор олоҕор-дьаһаҕар оҕустаран хаалыан сөп. Бу дыханиебытын, дуухпутун, муннубутунан бу эҕирийэн ылар салгыммытын биһиги киһиттэн үтүктэн үөрэнэр буоллахпытына, ол аата биһиги үтүктээччи эрэ буолабыт. Культура үлэһитэ эрэ буолабыт. Хаһан эрэ ким эрэ оҥорбутун үтүктэ батыйа сылдьар. Биһи бэйэбит айыахтаахпыт. Бэйэбит духпут, турукпут, тыыммыт айылҕаны кытта хитимин ону чопчулуохтаахпыт, ылыныахтаахпыт. Ол иһин духовноһы хаһан эрэ ким эрэ олорбут олоҕуттан ылан биһи кэпсии сылдьар буоллахпытына айахпытыттан биһи наһаа тутахпыт, наһаа үчүгэйи кэпсиэхпитин сөп гынан баран олохпутугар ону сатаабакка олус охсууну ылыахпытын сөп. Ол иһин дьэ бу эйгэни күөс буһарыгар сөптөөх уута били өйгөр-санааҕар амтаныгар бэриллиэхтээх матырыйаала барыта эрдэттэн толкуйданарын уонна барыта холбостоҕуна туох буоларын билэр курдук биһи тугу толкуйдуурбутун харахпытыгар көрөн, кулгаахпытынан истэн, сытын-сымарын ылан, дорҕооҥҥо тиһэн таска таһаарар аналлаахпыт. Ол иһин дьэ айахпыт буолтата биһитини кэпсии сылдьар, билгэбитин көрдөрө сылдьар. Эн аһаҕас айахтааххын дуу, көрбүккүн чапкыннара сылдьаҕын дуу, истибиккин дьоҥҥо этэ сылдьаҕын дуу, эбэтэр дьону үтүктэ сылдьаҕын дуу, дуоххунан бэйэҥ киэнэ буолбатаҥ үрдүнэн. Итинтибит барыта итинник иһэ-истээх, илбэлээх, хитимнээх. Таҥара таҥан турар барыта, барыта хитимнээх. Ол иһин дьэ эһиги быһыл хаҕалыныытыгар ылыммыт ыалгытын-хоруккутун ол хоту, ол тэтиминэн хардыылаан бу бүгүҥҥү турукка бииргит биэс буолбут буоллаҕына, биэскит биэһин буолбут буоллаҕына, бэйэҕитин хайҕааҥ. Бэйэҕитин таптааҥ, бэйэҕититтэн астыныҥ. Дууһа уонна эт-сиин диэн айылҕатынан биир этимнээхтэр. Бэйэҕитин аһатыҥ, тугу баҕараргытын. Оччоҕуна ситиһии кэнниттэн эт-сиин нүөлүйэр буоллаҕына, астынар буоллаҕына, ити память диэн баар киһи иһигэр. Уруллан хаалан хаалар. Этиҥ-сииниҥ онно наадыйан аныгыскытыгар өссө элбэҕи оҥорон киирэн барар. Онтон ситиһиитэ уох эн бырааһынньык тэрийдэххинэ, дьэ чаалбыҥҥа киирэҕин. Ситиһиитэ уох киһи бэйэтин күндүлүө суохтаах. Кыратык накаастаан кымньыыланан ылыахтаах. Оччоҕуна этэ-сиинэ эрийэн аныгыскыга атын оҥотторон киирэн барар. Ол иһин диэн билгэбит диэн дьэ бу Саҥа дьыл чугаһаабытынан итини кытта эмиэ ситимнээх буолар. Саҥа дьылы көссүүгэ билгэбитинэ буоллахпытына, тугу оҥорбуппутун тутан-хабан олорор буоллахпытына, төттө үөрүү-көтүү, ымманыйыы, үҥкүү-битии, күө-дьаа буолуу ити барыта олохтоох айылҕалаах үчүгэй үтүө өрүттээх буолар. Этиһиитэ суох буоллахпытына, дьэ, хаарбахтардаах. Ол иһин эһиги бу олоххут үөскэппит уйгутун быйаҥын сөпкө испитигэр иҥэринэргитигэр куруук өйгүт-санааҕыт, көрөргүт-истэргит, ытыктыыргыт, ылынаргыт, тутаргыт, хабаргыт барыта биир ситимнээҕин өйдөөҥҥүт, айылҕа календарь, быһыл календарнай ыйдара барыта биир ситимнээхтэрин өйдөөҥҥүт, бу билгэҕитин батыһа хааман уйгугутугар олороргут диэти наһаа улахан буолталаах. Онон дьэ бу Чугаһаабыт Саҥа дьылга билигин түмүктээбэккэ сылдьаргытын түмүктүү охсуҥ, чочуйа охсуҥ, түстүү оххуҥ, остуолгутугар ууруҥ, ытыскытыгар мунньуҥ, өйгүтүгэр-санааҕытыгар биэриҥ. Дьэ уонна ол туругун тутан олорон ыра баҕа санааҕытынан Инникигитин Саҥа дьылга көрүнэргитигэр өссө үчүгэй түгэн үөскээтэ. Онон бары дьоллоох буолуҥ, дьоһуннаах буолуҥ, аргылаах буолуҥ, кэскиллээх буолуҥ, ырааҕы көрүүлээх буолуҥ. Дириҥтэн этиттэриилээх буолуҥ, һилистээх буолуҥ, умнастаах буолуҥ, лабаалаах буолуҥ. Айылҕаҕытынан барыта толору өйдөбүл, толору куккут, бүтүн оҥоһуугут ол баһыйдын. Алгыс баһа сыаланна. Дом.